Цӕгат Ирыстоны ӕмбырд кӕнын райдыдтой галы рыскъӕфы тыллӕг. Уыцы хӕс бабар кодтой сӕдӕгай адӕймӕгтӕн. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы гагадыргътӕ ахсынц 54 гектары бӕрц фӕзуат. Ӕвддӕс дзы сты галы рыскъӕфы хуымтӕ. Ӕрыдоны районы ацы хъӕууонхӕдзарадон культурмӕ се ргом здахынц ныр 12 азы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йе рзайын кӕныны хъуыддаджы химион буаргъӕдтӕй нӕ пайда кӕнынц. Цы тыллӕг ӕрӕмбырд кӕндзысты, уый та а дыууӕ боны балӕудзӕн базартӕ ӕмӕ дуканиты тӕрхӕджытыл. Уӕдӕ дзы армукъайы рӕнхъытӕ дӕр цух нӕ уыдзысты. Къуыримӕ уал зӕхкусджытӕ ӕрӕмбырд кодтой фондз тоннӕйы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын-иу раздӕр бантыст бонмӕ ӕртӕ тоннӕйы ӕмбырд кӕнын. Кӕд бӕрцӕй тыллӕг иучысыл фӕкъаддӕр, уӕд йӕ хӕрзхъӕддзинад цауд нӕу. Ӕлхӕнынмӕ йӕм гӕппӕй лӕууынц республикӕйы алы районты дӕр. Боныхъӕд сӕ куы нӕ хъыгдарид, уӕд зӕхкусджытӕ ноджы ӕвзыгъддӕрӕй кусиккой. Фӕлӕ сын нырма цы нтысы, уымӕй дӕр разы сты. Уый нӕ, фӕлӕ ма сӕ фӕзуӕттыл ноджыдӕр бафтыдтой. Иннӕ азыл сӕ зӕрдӕ тынгдӕр дарынц. Уӕдӕ сӕм республикӕйы разамынд дӕр хъуамӕ фӕкӕса.